Mom ha, hoja, heje, hoja. Měsíčku na nebi a sluníčko, jejíž zář jenom projedu a potůčku tady a mohutné lesy a mohutné hory a mohutné stromy, buďte příznivi mému děťátku. Huja huma haja heje, hoja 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 hoja, huma haja haja hi, huma haja haja ha, huma haja haja hi, haja haja ha ha ha, haja huma haja ha, haja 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 ha, haja ha haja ha, haja haja ha ha ha. Oja huma haja o. Dnes 16. ledna v Rokytnici v Krkonoších.